Hagogo ondot apul-apul dodile hon Tuhan itu ganu pari au di togu-togu ganu tiki di ondingi ganu tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangau ai hombar tulomo ni rohana dodile hon Tuhan itu romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau ganu tiki Tuhan rapon jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangu ai pargona sohatu dosan debataku saleleng nai mangale honda medo tua kana bojok rohai songon amado tu anak konang holong ni tu hatai tuang
sakapmu matotong bahasa Tuhan lam ganda bainon mi holong ni rohaki
Shalom Mamanginang. Selamat minggu madihita. Andorang tabuka parmingguata matang mengaca di bagasan roh tabe. Amin. Marende hita sian buku yang di nomor 10 walu. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanah on. Amin. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon patu begehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jahoba naposona si Jakub. Mar olop-olop tu debata maho ale sandok tanoon. Endehon hamu ma hamuliau ni guarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, holan alani asini roham sambingdo umbaen na tarbahen hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite-hite guarmu, lehonon mudo na pinangido nasida, ale Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma di hami saleleng di hasyanganon, parbinotoan di hasitongan mi, dohot di hanguluan saleleng leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Tapi istana
Tuhan hamuma pati ni debata pati paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulah hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pena mangaibati hata utam. Aidina onom ari do di topa debata langit do tanah, dohot laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibani do umbain na di pasu-pasu debata Jahoba ara paradiana nai jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata ikon badia do hatani debata do rohata jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon ido saatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau nahembar tupati mi. Amen. Marendeita. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasiroha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikon dalana. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbain dipangido hami. Sesundati ma toru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesam sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat. Upasonang pehamu, buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu masian au.
aina lambok doau jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do au gaku jalan yang do dohot na upap persoalan. Hasangapon ma di debata na diginjang. Marende ita. Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion ima na tersurat di pasalmen bindu 20 ayat 1 ayat 2 di ayat parpudi rakma hitam menjaha. Tangiang mangido haluaon sian parsarion ni halak pardosa. Ende sian si Daud. Tuhodo au jauh-jauh ale Jehovah partano batu aku unang sai sipo namun dali au asa unang au molotung laos sipo manundali au doson halak aka na manul tanoman rapita saya tangihon ma suara Ido saatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan no piopsa. Amin. Marende ita. Tuhan
tidakon ma haporseotai songon na hina tidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba naso sedai imana tinumbuan si Maria naga begabian sianton di parbadia andorang sahubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banotoru dun tanom na mula mangolo di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul niamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disimai ibana mula sogot tu tanah on manguhumi halak na mangolo do namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatu panel Kristen akan nabadia do dia sisan dosa do dia ita mendo mula mangolo sogo daging alak namat do dia ngeluan nasora sudah amin. Tabegi makur Tabegema ting-ting namasa di semingguan. Sialan horas nadihita saluhutna. Minggu guarni minggu tasadarion imana margoar rogate namar lapatan Mai martangeang 5 Mei 2024. Topik minggu kita di bagasan sadarion imatar surat sai nama jalo do nasa nama ngido di halaman parjolo wo imataida akan nama kobasi di minggu pagi di minggu siang dohot di minggu malam na berikutnya nama sa dohot si pamasaon namar jamita di bagasan sadarion ima namanguluhon di kebaktian minggu siang ima pendeta Beni Huta Barat NPSI nasida mangula di Universitas HKBP Nomensen. B. Pangojak konon pendeta resort di minggu sadarion di patupa huriata HKBP do pajok pangojak konon ni pendeta resort ima pandita HKBP resort Medan 4 C Agul pendeta Tupal Wili Rumapea STH MM Gabe pendeta resort HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia Jala Naborhat Madohoti Ulauni Ima Parhalado Punguan Ama Huria Punguan Ina Rabu Panitia Pembangunan Tatanyakon Ma Asa Dengan Merdalan Ulauni C. Pesta Perningotan Nihana Naik ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 ima pesta perningotan nihana naik ni Tuhan Yesus. Tapatu pado acara permingguan songon nasomal pagi masuk jam 7.30 WIB, siang masuk pukul 10 WIB. Jala kebaktian malam di pasada tu permingguan siang. D. Pertanyaan wek. Domutu pesta perningotan nihana naik ni Tuhan Yesus di hari Rabu Kamis tanggal 8 do tanggal 10 Mei 2024 masohot majolo pertanyaan wek tu minggu nanaing rope muse tauduti tanggal 15 do tanggal 10 Mei 2024 tikting merbagas tikting napaduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Daniel Mutiha Liderson Tumanggor STR Stat anak ni Amang Sintua Waldensi Tumanggor Espak tubuh ni Inang Jernita Boru Siregar SPD Sianjala Haji Ismail Harahap Gang Mandiri nomor 4 Padang Sidempuan Huria GKPA Resort khusus Padang Sidempuan Dohot Orwana Audina Juliasi Sitorus SST Boruni Amang Insinyur Petrus Cakra Sitorus MIP Tubuni Inang Sintua Sandrina Agustina Boru Lumban Teruan SH
sian Jalan Gereja nomor 36 Sei Agul, Medan Wek 2. Huria HKBP Sei Agul Resort Medan 4 Sei Agul. Nasida Majalo Pasu-Pasu Perbagason di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 di GKPA Resort khusus Padang Sidempuan. Saya di Pasu-Pasu de Batama Nasida nanaing mamuka pardongan Saripeon. Ruas Napida. Mulai minggu sadarion nungapida huria be keluarga Aron Hutahaen Agustina Pita Boru Manulang dohot iana konna nasida sian wek 5A nasida pida tu gereja GKPI Huta Gijang Kecamatan Sima Jopolang Kabupaten Humbang Hasudutan. Ruas Nataba. Mulai minggu sadarion nungagabe ruas ni HKBP Seyagul keluarga Westerling Siregar SH Helani Bekti Boru Simatupang SPD dohot 2 ianakon nasida Rosian HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Jalan Waing tinggal di Jalan Kuali nomor 75 masuk WEK 10. Kegiatan panitia tahun Okumene inklusif. Naperjolo donor darah dohot pengobatan gratis. Di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 pukul sia uit sahatu 10 uit panitia tahun Okumene inklusif bekerja sama dohot seksi kesehatan ni Huriata tu PMMI patupahon donor darah dohot pengobatan gratis atau pengobatan umum, cek gula darah, cek asam urat, cek kolesterol, cek tekanan darah. Alani pinangi doma tusude ruas nanaing donor darah dohot cek kesehatan asaroma hita saluhutna. Nah berikutnya penyediaan kopi, teh, dohot aqua. Hombar tu program di panitia tahun Okumene inklusif di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di kebaktian pagi dohot siang di Patupan Nasida do penyediaan kopi, teh, dohot aqua di Jolo ni gereja tahun. Nah berikutnya pembuatan kuris. Nunga di Patupa panitia tahun Okumene inklusif kuris molo adong nanaing pasahaton tu panitia nunga be tapake melalui kuris naing ni Patupa ni Nasidai. Berikutnya penambahan guru sekolah minggu. Hombar tu kebutuhan ni Huriata laho mengajari sekolah minggu ku pangidohami ma tu ruas ni Huriata narade rohana asa dohot manian mengajari sekolah minggu jalaboi ma mendaftar tu sekretaris Huria. Nah berikutnya bunga altar. Nah paradeon bunga altar di minggu tasadarion sian keluarga Nyonya M Manulang Boru Siahaan sian wek sapulsada. Sian wek sia. Perubahan jadwal perguru Malua. Sabtu tanggal 10 Mei 2024 ujian lisan bersama dengan orang tua pukul 10.00. Sabtu tanggal 10 Mei 2024 JR pukul 10.06 WIB. Minggu tanggal 10 Mei 2024 makatidakon haporseaon. Goar-goar nama ulang tahun di minggu tasadarion pengusude 50 halak. Jala saluhut aka perhalado madok selamat ulang tahun madihamu nama ulang tahun mulai tanggal 5 sahatu tanggal 10 Mei 2024. Hata nitu hata tuhamu imana tersurat di Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Di halaman berikutnya amanginang boy mataida laporan keuangan molotung adong nahurang manang nang tersurat dope boy ma tasosoi marhite sintua wek tabe mau lihat tema dihita horas. Marende hita dot huhut papungu pelean.
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akateate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas ma dita salutna. Boado kabar. Sehat, puji Tuhan. Unang do kamu olan dompet do naso sehat. Alaniaha merusak berkat di menumandok dompet na do amang naso sehat. Jadi sonari neng ubah majolo mindset, ado mindseton cara berpikir. Cara berpikir sonala Kristen na pemenang hitau. Marite hiti turpuk jamita di minggu ta sedarion. Ikon gabi pemenang du hita studio. Ala Kristen unang sampai tertinggal hita alani situasi ni portibion. Hamuna kadongan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhatta. Turpuk jamita sian evangelium Matius bindu pitu mamuka sian ayat na parjolo 1 ayat 10 sada asa di bagasan responsoria mahita manjahasa turpukon. Sia kami maparjolo. Unak kamu manguhum humi asa unang onahuhum mamu. Ama pola pabereng-berengommu, silbak-silbak na di mata ni donganmu. Ia nasa tiang na di matami, dang dia toiho. Eho pangaci, jumolo mau patiang isian matami, dungpei asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni donganmi. Pangido hamuma, sael na leonan nado tuhamu. Lului hamuma, saya na jupangal do hamu, tuktuki hamuma, saya na kaponna do di hamu. Ise se kamu jolma, na mangaleon batu tu anakna, molo indahan di pangido. Gari hamu aka parjat uboto mangalion basa-basa na dinggan tuanakon muna lam amamuna na di banua gijang ima so lenonna arta na dinggan dina mangido tuibana sonido ia sahatna. Martin Luther sahalak reformator Kristen mandok songonom. Orang napas orang Kristen adalah doa. Yang tidak berdoa, imannya akan mati. Jadi mau kadungan, molo mamering sian topik ni minggutta na mandok, saya nama jaludo nasa na mangido, namar lapatan taringut tu namar tangiang. Mulai sian ayat pitu sakrodi ayat 11 do. Ale puasa ikon dimulai sian ayat na perjul. Ada tujuan na di sini. Tujuan na andorang so mangido martangia kita tu Tuhani. Mari koreksi diri. Idona pinang idona. Mari koreksi diri. Moloneng marsaur hita do Tuhani,
ikon tapataridaho ni marhite parsaurata do dongan jolma. Ay gudang do jolmaun burju parsauranna tutuhanna alay tudonganna daw. Kasoni do kan? Gudangan ia martangiang luar biasa tangiang na. Ia namar minggu narigasan. Alay tudonganna jolma di beniman mabenteng. Kan itu. Ido na salah. Jadi mau kadongan adong tulu maritehite turpuk tahun. Asa boy taubah mindset ta, cara berpikir ta hita sonala Kristen. Na betul-betul Kristen. Na parjolo dida Jesus do mara nina manguhumi di aka parsaurata siganupari. Molota papungu-pungu akat topik pembicarata manang akan atahatai ganupari. Molo pajupang hita do dongatta taringot tuha may nagumudang. Ra nagumudang ima mangkatai halak nasing. Toho deh. Hidup. Memang rikot do hita umboto keadaan nidungan do tondong. Dungi mangararat magabe gusip. Dunggabe gusip disima masa na manguhum uhumi. Gosip ikat soni itu kan semakin digosok semakin sip. Kan itu tabunan orang bergosipon. Memang macita bodoh pakilalata molo bohida menilai halak na asing. Pitor hiradong rasa puas di bagasan rohatta. Ala memang Salomodo rohatta asahita jumago lebih hebat sian halak na asing. Jala cara na paling hatop jalo murah asa humebet hita ima maritehite na menilai halak. Bere kamu mak ne adui segijang roh adui. Kan hidup songuni do kasibata. Bere main natei ubut na ngaira artis. Bolak-balik ganti warna. Kan hidup. Gabe hida do sibuk mengurus halak. HP ibana sendiri merasa nyaman doa teh dengan warna nibukna kan. HP gabe hida do susah. Pitoradong do dipakilalata pabua namandok molotadok tudongat ta sigijang roha sasitongna ima namandok pabua naserep do angguau. Jadi amo kadongan unang behenoengon hita menilai halakate sebab bertuak mehita dida Jesus do pangalau si boto surat akan parise akan saduse nama cemuram mamunten dungi manguhumi akan nasalah ira nasida do na berhak menutuhun ise nasalah ise nasitong dungi lomo nasida man medebu na koras na kejam so mardongan holong madebuhu mido narumikot dinasida hape pangalau nasida pe marpangaci si paula-ula do urat ni pangalahon ima gijang ni roha molo di bahasa Yunani na didok menguhumi manang menghakimi ima krino. Hata krinon ma na jojot dipakai daripada nem baru. On ma na niorani Tuhan ta Yesus Kristus. Mangiuto Yesus molo tauhumi halak. Satikosna dirita sadiri do na tauhumi. Ingot hamume. Molo tauhumi halak. Satikosna dirita do na tauhumi.
Semakin banyak kita menilai orang, sebenarnya itu membuat semakin banyak kekurangan kita yang tersingkap. Makanya unang murah-murah kita menilai halak. Semakin kita banyak menilai orang lain, semakin kita banyak menghakimi orang lain, lama-kelamaan nanti diri kita akan tersingkap, akan terbuka siapa diri kita sebenarnya. Didok situa-tua do, molo sada jari-jarim madudu hasalan ni halak, satikosna jari-jarim na opat nari manudu hasalanmu sendiri. Dengi, semakin kita menunjuk orang dengan begini, yang empat ini menikam kita. Maka naik manat kita di sini. Molo buti, masih bainota asa unang madabu kita tuna manguhumi. Adong piga-piga na perjulu tanda dirim. Ido na perjulu tanda dirim. Cara na terbaik melihat diri adalah jangan pakai ukuranmu, tapi pakai ukuran firman Tuhan. Tudu dengan do molo didok halak matak. Hotang binebe, hotang pinulos pulos. Una kumandili ay gudang do tudos-tudos. Jala hatawon sa sitong na mangalion semangat duih. Unang kecil hati, unang menek rohatta. Alay konta jagahon, sotung gabe hakim hita menguhum halak. Alani ado pan madirim tu debata. Yang goi pitor idonmu nama hamet metonmu. Met doa HP. Botot tama ternyata aupe guk dosa. Hasalan dot hahurangan dok. Makana di Rom tolu ayat 20 tolu di dok. Luhut nado mardosa. Jala di buku endet tapi nomor 100 ono plopati di dok. Nang mata, nang pat, gok dosa dok. Ikon ingat ita disi. Jadi mau kadongan nina sahalak panurat mandok songono. Sikap yang suka menghakimi sebenarnya timbul dari ketidaksanggupan melihat dosa-dosanya sendiri. Salinari ma udok. Sikap yang suka menghakimi sebenarnya timbul dari ketidaksanggupan melihat dosa-dosanya sendiri. Makin merosot kelakuannya, makin tajam penghakimannya atas orang lain. Si mata soni do hitaukan buang badan kan itu tak salah medungan, tapi tak sendiri do termasuk pelaku di sini. Alani na Domingo dima tanda diri di jolo ni debata. Ima mambain mangulu hati nurani panggora ni rohatta. Makana na parjolo asa unang hita murah-murah hita mangwidongan tanda diri. Ya. Kenalilah dirimu. Saya juga belum menjadi orang yang hebat. Na paduahon siulata songonidok bibel taima tugasta dang manguhumidongan alay mamata-matahon do. Gabe si mata-mata hido. Songon natar surat di ulan ya postel 20 lapatanna mamereng hasalan nidongan alay huhut manugu asam malua asa selamat ibana Ianggo na masih human ima mamben halak gabe mago baluahod do siblota. Jadi hamo kadongan boy do hita manghumi halak alay suhat-suhatna standar ukuranna unang ma dirita alay holan hata ni debatado. Maka na adong di huriata RPP ruhut parmahnion do pabicangon. Tujuannya menjaga hati tahun, menjaga kemurnian, dot hasitongan nipo dan nihuriai.
Lam godang mahita di haporsyata nang di parsaoran. Tapatupa jala tapatuguma parsorata marhite-hite na makabolokon roha na mangughumi. Na paling jojot, na paling sering ima na terjadi di pungan nihala bata kate. Pungan STM, pungan marga, na olo dosipata pocah pungan nihala niah na saling mangughumi do. Jadi unang behita songoni. Jala ido na pinangido ni tupukon na perjolo di namartangiak ko. Koreksi dulu diri dulu. Kenapa doa-doa saya sampai sekarang tidak sampai kepada Tuhan? Kenapa doa-doa saya tidak tembus ke benua Gijang? Alania hado. Karena kita tidak mau koreksi diri kita. Ido na perjolo hama kadongan. Na paduan ayat onong. Onma nasihat ni Jesus. Ayat onomi. Unang leo kamu artana badiai tu akka jurangga. Jala unang ma dangguron hamu muti hamu tujolo ni akka babi. Sotong dilot-lot idot patna. Los humusor manaroso hamu. Maksudna di sod. Moloneng mamudai halak hamu. Coba koreksi diri dulu. Apakah saya patut sudah memudai mana? Kadangkala kita pintar menasihati orang, tapi kita tidak pintar menasihati diri kita sendiri. Itu penyakit manusia ini. Sering do kita mandok ketua kagelekta. Marsi ajar kamu, apa umat nasa diri pe sibuk menonton YouTube. Kan hidup persoalan dan wengon. Ate, seharusnya molo didukuk kamu do tua kagelekta. Marsi ajar kamu do mamusi mandongani. Bau nang lalap kamu lah menonton YouTube. Berarti apa yang kamu keluarkan itu tidak lagi berharga. Tidak lagi dihormati. Itu maksudnya ayat onomo. Kalau engkau menasihati orang lain, apakah engkau sudah patut menasihati dia atau belum? Ya. Godang di Indonesia, ya, jangan korupsi HP ibana termasuk pelaku korupsi. Kan hidup. Lalu dia katakan lagi, dia sebarkan, mari kita tunjukkan keadilan. Ibana sendiri termasuk pelaku-pelaku ketidakadilan. Unang mo jolo daw-dawati, di tonga-tonga ni bagas tapi songoni do kita sipata. Saya terus kita mardikan tua kagelekta. Kalau anak pertama luar biasa kita baiknya. Anak dua ketiga sudah dianggap itu ban serep. Kan songoni do sipata gudakan kita. Kita selalu melihat segala sesuatu dari ukuran-ukuran kita. Ido hamu kadongan napa duaon. On manasiat ni Jesus. Unang takoreksi manang tajimita halak. Molodang paham kita di situasina. Napa tuluon. Ondo sasitongna. Pusat ni jamita di bagasan ombas tikion. Hubungan manusia dok di bata. Ibarat hubungan cinta dok. Hubungan manusia dok di bata. Ibarat hubungan cinta. Saruba de molo martangia kita. Tarap na parjolo ima cinta pesona. Dangi cinta pesonaon. Yang terjadi adalah egoisme terselubung. Orang merasa bahwa Allah adalah miliknya. Dan pasti mengabulkan segala-gala doanya. Allah dijadikan God for me. Kalau bahasa Belandana. Allah untuk kepentingan diriku. Omana idokna martangiang secara emosional. Jalan apa dua hon ima pada taraf cinta yang matang. Jaliko satu sido kita hon. Binatapukah hubungan taduk debata. Orang yang sudah dapat melihat secara realistis. Malu tasukun matuakan tua-tua di son. Bado amang inang. Dinaro akaseti itu pamatang. Mengeluh doho, manang daun. Manang menerima keadaan menuaingon. Jadi hamul halak namar Tuhan secara realistis pasti didokibana do saya menerima dalam ketuaan saya ini. Ale molodang berterima imana selalu maimana mengeluh. Jadi hamu akadongan molo mamereng kondisi ni jamatan nuaingon. Taida ma
jolma noengon berlomba menuju kesuksesan dot kenakalan. Parok kamu ma di medan noengon ngamar tubuan noeng geng-geng motor, ngamar tubuan sonari penipuan, pembunuhan, kekerasan. Jala iman noeng potret ni jamat noengon, apalagi di medanon. Jadi hupangi do matuhita sude gabe na toras partangiang mahitaon na soluba manangyakon akanakonna ganupari arian do borngin tu debata pasti mereka selamat. Adong salak ina na marguar si Monica inang ni si Agustinus. Ia si Agustinus son sahalak parjahat na sumalin doon. Alay itu tu pistardo halakna. Secara ilmu pengetahuan termasuk julmana malo do si Agustinuson. Alay pangalahona luar biasa jahatna. Jala saya terus do ditanya koninang na si Monikaon ibana. Marilu-ilu ibana ganupari. Martangi yang dibagas gereja. Sampai dinasadari di ida pastori bana jalan di dok pastori ma tu Simonikaon inang dang marisuang ilu-ilu tohodo tutu ai mubadoroani si Agustinus pola tahe dipilih di batai bana gabe sahalak bapak gereja dalam sejarah kekristenan ima alani tangiang sahalak natoras. Ado muse na marguar Sadhu Sundar Sikh halak India. Ope saruba do pangalahona. Naramun jahat. Apalagi tu natorasna. Alias boto muna dalam sejarah kekristenan Sadhu Sundar Sikh termasuk dong penginjil na terkenal di India. Alani tangyang ni umakna do. 7 tahun umakna manangya kunibana asa bertobat. Ima Sadhu Sundar Sikh 7 tahun inang amam ditangnya kon ibana gelengna asa bertobat jala ditangin Tuhan ido pangiduan ne ujungna gabe penginjil ibana na terkenal di India dingot hamu dope cerita sada ina buru kanan naro ibana tu Yesus alam marsahid boruna di Matius 15 ayat 21 sak rodi ayat 28 jala ondo pergumulan ni natorop natoras nuengon imam marsahid torop yanakonna rada daholan marsahid pamatang alai godang na marsahid tondi torop naung digohi tondi na hodar di zamanon tondi na membenjahat tu Yesus do burukanaon roh ibana di bagasan serep ni roha kesungguhan dohot haporseaon jala ido sasitongna meloneng martang yang kita tu Tuhan Yesus serep ni roha kesungguhan dohot haporseaon tadok majolo sudi haserep ni roha kesungguhan haporseaon molo taja di Matius 10 ayat 21 sak rodi ayat 20 lui lumobi di ayat 27 saya dipanengel-nengel jis duniam burukanani sahira naso dia turejis ibana na mangidui. Ale saya terus didadati ibana. Didok Yesus. Holan tua ka biru-biru nama gosian bangsa Israel doau bison. Lapatan na dang masuk kira bangsa na asing. Imahatani Yesus. Tuburu kanano. Alay sa tongdo mangilik-ngilik inaton
Tuhan tolong au. Bidok Yesus ma hata nakasar. Dang tama buaton si panganon niaka danak lau mangalion tu biang. Dang hata nakaras di, dang hata nakasar di, nakaluar sian pamangan ni Yesus tu boru kanani. Ale nak pesongoni, seturus ibana mangido. Seturus ibana mangido. Jala dialusi boru kananido Yesus. Ido nian Tuhan. Ale dialang biangido akap pisik. Namardik dekon sian pamangan ni opuna. Dan luar biasa ya alus ni sada boru kanan. Di patutoru inateido dirina. Dikorbankan harga dirina. Di parsirangguton hapersona. Di pagomos rohana demi hamamalum ni anakonna. Ujungna di jalo Yesus pangidoni natei, di jalo Yesus upani perjuangan nei, di dogma saut ma na pinangidomi. Jala hisar ma boru nei. Jadi hamwa kadongan ingot. Ai palumean ni tuhatta naikon pertanggungjawab honotta tu di batado nasida. Maksudnya anak-anak yang Tuhan sudah berikan kepada kita adalah tanggung jawab kita. Kita doakan mereka. Apapun itu keadaannya. Karena itu adalah tanggung jawab kita. Atsugari manian soni sudi natoras. Ganuk borhat anakon nasien jabu. Saya ditangyakon etang yang nido amang inang. Ido gabe handang nama kandangi anak kotai. Ido gabe suruh-suruan ni debata. Na menjagai nasida. Laos tangyak taido mangaroro nasida sian sibolisi. Alani jugul hormat tangiang. Mangundihon anak kotai. Pinoparta jala ido tugas ta sonalak na Kristen ima manangyakon nasida. Jadi unang malas kita martangiang, unang tajugulhome. Karena bagi saya doa itu penuh dengan kuasa. Apapun persoalan hidupmu, apapun sonari nagabe persoalan pikiranmu, baik di rumah tangga, baik di parkarijonmu, baik di pamatangmu, natongon di bagasan parsahiton, masahat matu debata. Ala ido na pinangido ni debata tu hita, makana didok diet sapulsadei, lam amamuna di banua gijangima, nasoma ma leonon na artana denggan dina mangido tu ibana, ima janji ni debata. Di lehon ibana do tu hita. Asal ma tajugulhon dina martangia kita tu ibana. Jadi ima maksud dana kining mindseti, pola pikiri, tahu banwai. Jangan engkau bosan. Hamu inang, mulai tahun siap lualu nunga hona sait sarap terjepit di pamataku nuengon. Tapi sampai sekarang Tuhan masih izinkan saya melayani Tuhan. Kalau pikiran saya selalu kepada penyakit itu, saya tidak akan bisa bekerja. Saya tidak akan bisa melayani Tuhan. Adong dosaitku memang. Ima sarap terjepit. Jalan nunga di MRI. Di rumah sakit materna. Ada tumbuh daging di sekitar pinggang saya sebelah kanan. Tapi sedikit pun tidak pernah saya mengeluh dengan penyakit saya. Karena saya sudah berpikir saya harus bersahabat dengan penyakit saya. Maka nabuya jongjong. Najulu tahun siap lupi itu. Ya doa masu-masu. Ale hudulau. Tigi pandita resot au. Dilangkat. Upasu-pasu mak. Ruastan. Ale dalam sikap hudul. Alania dak tolapku. Jongjong. Ale di bagasan perjalanan waktu. Perjalanan iman. Saya menerima itu semua.
persoalan anuai, banyak manusia tidak sabar dengan situasinya. Rosa itu bamatang nak, dan sabar ibana, terus mengeluh. Itulah yang akan merusak imanmu. Itu yang akan merusak imunmu juga dalam tubuhmu. Makanya unang saya mengeluhi tahun. Belum mengeluhi tahun, berarti kita sudah menjengkali Tuhan kita. Ate, mulai sonari. Mulai adong persoalan-persoalanmu. Ta contoh ma, songon inani si Agustinuson. Marilu-ilu ibana martang yang tu debata. Mangidu haluau nasian debatai. Asa gabe jolma anakon nai si Agustinus. Bahita pekosoni nama. Kalau ada nanti keturunan anak kita belum mendapatkan keturunan, padahal mereka sudah menikah, jala godang dona songoni di Ruasta, nunga marasoto nasida, alis sudah berjalan 5-7 tahun tidak diberikan Tuhan anaknya, doakan terus, pasti nanti Tuhan berikan itu, asal ma porsia kita. Asal ma dibaga serep ni roha ita mangido tutuhani so nakining nahudok serep ni roha kesungguhan dot haporsial jalaido kunci ya. 2020 sada dia lap tuhat ta mainata pas au pandita di Samarinda bulan tulu 2020 sada dia lap tuhani ma inata padahal saya sedang membutuhkan teman hidup saya untuk merawat anak-anak. Anak-anak masih ya membutuhkan kasih sayang mamanya. Tapi sudah, itu jalan Tuhan. Makanya Roma harus mandok. Tapi manggia mulak mahutu Medan. Ala kebetulan di Medan do sudi buruta. Di dalam pabrik tenun do kami tinggal. Tu no mensen mahu mengajar, gabe dosen mahu disi. Itulah jalannya saya jadi dosen di no mensen. Karena itu semua. Jadi huberengon inilah jalan Tuhan. Ya, inilah jalan Tuhan. Jalan dakya husol soli. Jalan itu Tuhan ini. Jadi kita pea mangina. Meluadong persoalan-persoalan muna. Pasah hati itu Tuhan ini. Apapun pergumulan hidup. Apapun yang menjadi penderitaan. Pasah hati matu Tuhan ini. Pasti leononi di mata. Alaido janji ini di mata. Makana hamu kadongan et pitui ma tiup. Pangido hamuma sailana lenonanna do tuhamu. Lulu hamuma saina jupangan do hamu. Tuktuki hamuma saina ukoponna do dihamu. Sabar. Melodang sonari dia lusi di bata mungkin marsogot, mungkin haduan. Pasti Tuhan akan jawab. Jalaido haporsiapta. Amin. Tuhan Yesus memberkati martang yang maida. Tuhan debata Jehovah nama bangsa di Banua Gijang. Nau sombahami maritihite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naga besi palua jelas yakopame. Molia tema di pasak rohanami tuho oleh Tuhan. Na di luar sohami di bagasan minggu sadarian marsaor doto. Maritihite ende puji-pujian. Lumobi hatam nagabi bohal ni parton diun nami. Diajari hohami asa mangidu hami tuho. Dinasa pergumulan ni ngulu namion. Dipanggul miton ngulu namion. Saya disariokodo hami Tuhan ganup marsada-sada. Atong pasu-pasu mahatam tu bagasan rohana bibi. Asa gabe halak Kristen. Na betul-betul manggulan hatam. Nang songle Tuhan dia palombason hubwa kami di bagasan tangyang nami di sudia kaya nakon nami. Natongon di bagasan pertumbuhan na asa sibur-sibur magodang manasi dele Tuhan. Na di bagasan parsikolan na leon madinasida hapistaran na siya Banua Gijangi. Asa gabi jol manasya tujulon niaryon. Tua kaya nakon nami le Tuhan. Na sedang mangului perkarizyon na ukap mali Tuhan lowongan pintu perkarizyon na dinasida asadong bohal nasida tujulo ni aryon dia kaya nakon nami le Tuhan na tongon sa snoengon dangadong dope rokap ni tondina
Tuhan campur tangan maho disi. Asa marlas ni roha ibana Tuhan. Lau mandalatun nguluna siapari. Nang sonele Tuhan di natua-tua nami, natoras nami. Ruasmu Tuhan natongon di bagasan parsahiton dia palatikyon. Gomos kami mangido tuho oleh Tuhan. Sai apeon matanganmu na badi itu pamatang na. Leon madiha malum sian parsahiton na. Terutama Tuhan kesabaran di nasida. Asa unang murah-murah nasida mengeluh. Alani parsahiton na Tuhan. Nang sonile Tuhan pasu-pasu ma na niulan di tangan nami. Asa marparbui. Marlas ni roha mi Tuhan. Jala bui pasaton nami akan nauli na dinggan tuhuriam. Mulai ate madiho Tuhan pasu-pasu ma disudek pakobasion ni huriamon agabe sia gulon. Asa bui gabe hatiuron dina humaliak kami. Pasu-pasu nang pandita nami. Na tongon dia palombason na Tuhan sedang temu pisah di huria HKBP desa Teladan. Asa dengan merdalan ulan itu Tuhan. Gabe las niroha di ruasmu. Nang soneli Tuhan pasu-pasu ma disudi paralur nami. Namang leon rohana, namang leon tikina. Pargoge manasida jala parbisuki manasida. Asa toktong nasida mangulaon tohonan nasida di bagasan lasni roha. Mole ate madamang satu ma tuho madaginang tondinami di bagasan nombas sedarion ramoti mami ganuk marsada-sada di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tudopanmu. Amin.
Ale debata amanami na di banua ginjang. Hodo harorani salu silonadinggan do nasolibasa na maliutus. Upasatami masian anlemi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap nosus di jolom. Pasu-pasu meja ramoti. Asa hupar sia kami pilanon patibul na rajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marwan nami marhitete tondim. Asal mtanda hami gudang ngisilan mentuhami. Asalam gigirami mandok muliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua ginjang. Saya pinarbadia magawarmo. Saya ro maharajaonmo. Saya saun malomo ni roham di bantongon son banua ginjang. Lean matuhami sadarion hangluan sia pari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima ruana midoho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pason madamena tuton di munabe. Selamat hari Minggu Madita Sude, Tuhan Yesus memberkati.